Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun jumpa lagi di channelku Mami Ani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun jumpa lagi di channelku Sami Ani. Hari ini kita lihat seputaran dek kapal. Oke. Nah, ini dari atas laut tempat tenang. Oke. Ya. Oke. Masih jauh daratan tuh ya, tapi udah kelihatan. Insya Allah ke air laut ya. Citylink. Ini alat untuk menurunkan sekoci penerbangan ABK. Ada gambar lucu. Ini sekoci-kocinya MP Citylink 7. Nah, ini ada berapa ya? Tuh 2, 3, 4, 5. Ada 5 di sisi sebelah kiri ya. Ini toiletnya. Oke. Kita lihat toiletnya. Lumayan bersih. Jagalah kebersihan.
Jemla ya. Pernah saya review ruangannya, recommended Jemla. Itu Jemla waktu Umi berdua Abi aja itu, nah gitu tuh. Bagus. Iya, bagus. Bagus banget. Biasanya Umi nggak tahan loh suka gini. Ini alhamdulillah karena udah tidur kali ya. Oh alah, itu hijau kan terus sebelum makan dari Bibi Hilda kan. Iya. Kayaknya hari ini outfit kita dari Bibi Hilda tuh. Ya mudah-mudahan amal solehnya nyampe ke Bibi Hilda ya Allah. Inilah dosanya, masukkan ke surganya. Kayaknya diam aja apa ya kapal itu ya. Ya duluan kita tadi kan itu di depan posisinya. Oh iya. Iya. Posisinya sih kita sudah di sini. Tadi kapal Jemla itu di depan, sekarang sudah di samping. Tuh, kita arah ke sana. Di antara pulau itu kita ke sana. Disitulah pelabuhan Bakauheni ya. Indah sekali ya, matahari terik. Nah, kita lihat matahari tajam sekali. Ini ujung pulau Sumatera. Insya Allah kita tadabur alam, yaitu di seputaran laut ya, daerah sebelum pelabuhan Bakauheni. Insya Allah. Baru ntar kemek matiin dulu. Udah dibilang nanti lepas ke mobil.
Makanya dermaganya dekat ini bekas Spirit of Sea ini tadi. Karena yang banyak mobil ngantrinya di situ. Kalau yang dermaga paling ujung ini nggak ada. Hah? Iya baru berangkat ini masuk di situ tuh kan. Kalau yang di sini kan nggak ada mobilnya tuh, nggak ada. Iya, makanya ini masuk ke sini kayaknya. Berarti kita semua lewat bawah semua ini. Nggak ada lewat atas ya. Tapi ada itu atas tuh yang kuning itu sini tuh. Kalau ini pun, kalau ke atas Nggak pun ada, kayaknya. Nggak bisa kayaknya. nggak bisa ya. Nggak tahu deh, bisa kali Iya itu kan lewat atas itunya. keluarnya ya. Ah. Subhanallah ya, ininya apa manuvernya. Subhanallah, indah bener. Ini pulau apa ini namanya ya, Dek? Mulai merapat ke dermaga. Kita udah memposisikan diri kapal Spirit of Sea sudah mulai berlayar.